Moi je sais jouer kata mais tu m'as pas invité. Mais t'as joué la game d'avant! J'en ai marre, t'attends ton tour comme tout le monde! Écoute, ton père va monter avec la pantoufle. Il est pas là! Il est pas là, qu'est-ce pour ça qu'il gueule? Et là il y a une voiture qui va arriver à fond. Je t'entends depuis de l'autre côté de la ville! C'est pas grave, nous sommes, prends tes médocs. C'est le seul live où tu viens et tu te fais engueuler. Pourquoi tu regardes ça plus comme mac? Parce que j'adore m'en prendre plein la gueule. On m'envoie sur Fortnite les mots. J'imagine trop le mec, tu sais, à la fête foraine. Il vient de faire le manège, il fout un gros croche-patte au mec, il fait à moi, à moi. Putain. Non mais les mots de pincée de sel sur Fortnite, elle a été inventée pour toi, mec. Ah, mais je suis tombé sur Kaido, du coup. Tu fais chier. Il est en train de se battre avec ses bouteilles d'eau maintenant. Le mec il va défoncer tout ce qu'il voit. Il y a son petit frère, il va lui demander comment ça va, il va lui faire une souplex arrière. Merde, il m'a dit d'arrêter le farm jungle, je suis en train de piquer tous les camps à l'ennemi. Genre c'est ma faute. Il a cassé des culs, il a dit. Fouille, t'es bon, tu montes. Alors toi, ça fait longtemps qu'on t'a pas vu, mais on va plus te voir souvent, je te le dis. Genre c'est ma faute, hein. Je réécris ce qu'il a dit. Attends. C'est bon, j'ai cassé des culs. Attends, bouge pas, juste pas. Retourne arrière, allez, mais putain. Même pas dessus, j'ai cassé des culs, c'est bon là. What the fuck? C'est-à-dire quand, que... Attends, y'a Gitoun en face? Ben non, il est chez toi, Gitoun. Ah bon? Oui. Qu'est-ce qu'il y a des modos? Eh, je suis avec toi. Quoi? Oh merde! Je me disais, c'était bizarre qui dit tu vas jungle avec ça. Je fais putain, il stream hack vachement en avance. Mais what the fuck? T'aimes bien ton nouveau champion? Tu l'aimes bien? Hein, tu t'amuses? Aïe. Ça va aller, oui. Hey, un vieux. Oh bah... je l'ai... Attendez, ça a pas de sens. Je lui mets un coup de poing dans le zonia. Ça fait vachement mal mon poing. Nom de Dieu. Qui coule change de partenaire. On va aller voir les dégâts après. Et les voir te poser. Et puis ta mère aussi, on va aller voir ta grosse mère. Hein? T'as compris, Gitoun? Comment ça me casser les couilles? Bonjour madame, votre fils il nous casse les couilles hein. Mais pourquoi ça? Il s'est garé, il s'est assis sur ma Twingo et je sais plus démarrer. Comment elle s'appelle ça? Y'a plus d'ulti sur Tariq? Oh, c'est bien, une belle jambe. Bah plutôt oui. Ok, c'est un bait, il a dash pour faire genre faut que je le go in, mais il y a la Kaisa qui arrive. Regardez quelle intelligence de jeu, putain. Tiens, grosse catin. Bouffe mon intelligence. Bouffe ma grosse intelligence. Il est content. Ah oui. Regardez-le. Ragnar aussi. Jax, reviens. Oh oui. Oh Kikou, t'es un BG. Je sais. En plus j'ai eu les deux buffs. T'es un BG. Jax, Ah il a mis good job, c'est bon, safe. safe. On prend la tour vite. Ouais, vite, faut pas faire un move. Nom de Dieu. Cours. Ouais, c'est bon. Elle est ici. Ici! On lui nique sa mère! Non! En fait, quand il est cristal, quand dans le cristal, t'es en mode. Mais merde, en fait! Ah bah, je joue tank, hein! Oh. Du coup, tu vas me regarder jouer? Oui. Oh, waouh! La chance! Incroyable! Incroyable. Tu vas peut-être aller dans ton lit? Non, regarde-moi jouer! Regarde comme pas... je suis beau! Dis-lui que c'est pas bien ce qu'elle dit, Usopp! C'est pas bien ce que tu dis, Usopp. Quoi? Attends.
est fatigué, hein. Il a regardé d'une façon. Vas-y, donne. Moi, je veux bien mycose. Je vais le jouer à D. Non, c'est mort. Casse-toi avec ton Tariq. Quelqu'un veut Tariq ou pas? Qui l'a ouais, fait ça, c'est bon, sinon. Merci, Bouéboué, mais j'ai pas eu bon skin, mais merci quand même. Non, merde, mes maîtrises. Oh, mais crie pas. Fils de pute. Je veux dire, entre les parents se sont réveillés. Merde, oh, mais fils de pute, putain, j'ai sursauté, tu casses les couilles. Eh, j'ai un jeune skin. Mais non, mais je suis vraiment abdé, du coup. Trop bien. Mais non. J'adore ce jeu. Mais... Ah, mais quand tu me laisses dans les auto-attaques, c'est bon, c'est fini. Hein. Ferme ta gueule. J'attendais ça depuis le début. Oh là, je suis en dragon. Ça m'a pas le droit à pas prendre d'oracle. J'avais mis la caméra juste sur toi. Usopp vient de se perdre dans son hentai. Oula. Dans mon hentai. Est-ce... Non, je donnerai pas de nom. D'ailleurs, vous allez me dire, Usopp t'as dépensé chelou. Mais quand j'étais au boulot que je me faisais chier, je me suis dit, attends, mais le nouveau personnage de Overwatch, c'est la fille de Tobbjorn. Je suis sûr qu'il y a un gros FDP, il va te sortir un vieux hentai dégueulasse où ils baisent ensemble. J'ai pensé... T'as dépensé, c'est même plus chelou. Hein, moi, je me faisais vachement chier. J'ai... Ouais, mais bon, tu vois... Je me suis posé comme le penseur, j'ai fait, mais attends, mais ces deux-là, ils vont finir ensemble. Bah, tu vois, à la limite, tu m'aurais fait ça avec Reinhardt, tu vois, genre, elle veut protéger Reinhardt, du coup, tu vois, la tête amoureuse ou fanfiction, tu vois, limite, ok, pas avec le nard. C'est obligé ou ça. Bah voilà, X-Lord, il connaît les bails. Oh putain, bah il y a une chance, celui qui va écrire le scénar. Putain. Oh, c'est con, hein. Pas. Ah, écoute, pas trop envie de tanker, hein. Pas moi qui vais tanker, hein. Non plus. Sherlock, t'es merde. La vase, sinon, on saute. Ouais. T'as vu, je danse, mais j'esquive la vase. Oh merde, ça mène, ça merde de ma pute. Non. Je te sauve. C'était l'instant karma, mec, qui passe quand même un peu. Vite, mange les fruits, Xerath. You joking. Bah non, je fais pas de blague, connard. Je suis pas humoriste, hein, nique ta mère aussi. T'es cool, tu sais ce que ma mère elle m'a dit le jour de mon anniversaire quand on s'est vu au resto? T'as été adopté. Non. Non. De toute façon, t'es pas de la famille, fils de chien. Mais t'as pas entendu ce qu'elle a dit? Et puis, juste après, elle se lève, elle te fout le verre à la gueule et elle... Mais bon anniversaire, enculé. Vas-y, Lulu. Toi, je vais te péter la gueule. Il va la voir, hein. Tu me casses les couilles, nom de Dieu. Il va le faire dedans, putain. Nom de Dieu, il est... il doit être tellement surpris, attends, attends, le mec. Attends, tire pas tout. Ah, c'était bien drôle, c'était une bonne game. Plus que 3. 4 victoires, 3 défaites. On peut enlever... Hey, sincèrement, hein, sans déconner, hein, les 3 défaites, c'est quand ce connard, il a oublié 3 fois son smite. C'est pas une blague, hein. C'est vraiment pas une blague. Mon Dieu. T'es vraiment une grosse merde. A few moments later. Gros, t'as oublié ton smite. Je me casse. J'arrête le live. Je m'en vais. Je me casse, j'en ai marre. Mais qui couille. Il a Nasus sans smite. Mais il a joué à D, ça devrait aller, non? Oh putain, sa mère, il a oublié son smite. Seigneur, mais je suis en train de compter les bits. Mais pourquoi en Ranked Flex t'oublies tout le temps ton smite et laisse les bits tranquilles? J'ai un de mes potes bouché au boulot, sa femme l'a quitté, vous voyez, ça a été le bordel pour lui, et du coup il tourne sur internet. Bah, c'était... En fait, désolé, ça va être un peu cru pour les plus jeunes, hein, mais en gros, c'est bien. Au revoir, Slow. Au revoir, Slow, de toute façon il était trop jeune, il pouvait pas écouter l'histoire. En fait, si vous voulez,
il parle avec une meuf, ok? Il parle avec une madame. Bon, pendant quelques jours, il parle avec, tout ça, tout va bien dans le meilleur des mondes. Et après, voilà, il se voit une fois. Puis bon, comme tout bon... Quand tu montes ou pas, au fait? Normalement, une personne. Comme tout bon couple, il y a d'abord un premier baiser, tout ça. Et ensuite, ça part sur la pipouze. Ah, la pipouze. Hein, la bonne pipouze. Et t'as raconté ça? Oui, bah il parle que de cul. Vous savez ce que la meuf, elle lui a dit? Elle lui a dit, est-ce que la pipouze, elle t'a fait du bien? Il lui répond, oui, elle fait, tu pourrais pas me faire la même? En fait, elle avait une teub. C'était une meuf zizi, il était pas prêt. Oh merde! Ah, c'était trop drôle quand il m'a raconté ça. Mais elle avait tout l'air d'une meuf, hein. Sauf qu'elle avait un zub. Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder. In-